ni ko aho muri hose hatandukanye mumeze neza kandi mu bandanya gukurikira amakuru n'ibiganiro bya minsi yose tuba turi ko turabashikiriza sangwa kaze mu mwanya w'amakuru agezwe ko ariko aravugwa cyane irya nino nta yindi nkuru y'uko iravugwa njyane ngaha mu gihugu cy’u burundi atari urugendo rw'umukuru w'igihugu evaristo ndayishimiye ariko aragirira mu gihugu cya misiri hari amakuru avuye mu misiri turaraba ibyo umukuru w'igihugu avugiyeyo ndetse n'ibyabereyeyo turaraba icoba kiri inyuma y'urugendo rw'umukuru w'igihugu ibyo yoba ariko ararondera ndetse n'ico abanyepolitike bamwe n'abandi bavuga ku rugendo rw'umukuru w'igihugu turaza kandi kugaruka ku zindi nkuru zitandukanye ziri kuzavuga ijyanino ibimenyesha amakuru herifupeya tere ya renesanse na radiyo y'inzamba bihejeje kugara turaza kugaruka kuturatumye ibyo binyamakuru turaza rero no kugaruka ku zindi nkuru zitandukanye ziriko ziravugwa nk'igihumbi zirabana n'umutekano ndetse n'inkuru zose ziriko ziravugwa ijyanye no mu gihugu cacucu burundi ibihe byiza kuri buri mwese nibyo ndabifurije nimba utarafyonda kuri saboni cyangwa se ubu uri kuratiba cyane kuko kano ni akaryo ko kugira uraje urondera amakuru kandi yagushikire ku gihe iyo wafyonze kuri sabune ngaho rero ugafyonda no ku ikengere kugira igihe cyose dushyize ku inkuru uce uronka notifikasiyo ube mu bambere bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro mwene nk'ibi twaba tubashikiriza sangwa kazi rero ubu tubiri tugiye kubantu twumviriza urengane mu burundi abari mu bihugu byaba by'ababanki ndetse n'amwe muri makungu yakore mwese ibihe byiza nibyo ndabipfurije turatangurira inkuru zacu ku nkuru iriko iravurwa cyane ni urugendo rw'umukuru w'igihugu ndashimiye varisito ariko imbere y'uko turaba ibikorewe mu misiri ndetse n'iby'umukuru w'igihugu ndashimiye varisito yaganiriye na mugenzi we w'igihugu cya misiri banze ndakubutse ko perezida evaristo ndayishimiye yahagurutse ku kibuga mpuzamakungu cya bujumbura cyitiriwe merecyo ndadaye mu gatondo ko kwa kabiri akaba rero yagiye yajanye n’abashikiranganji bane barimwo uw'uburimwe n'ubworozi w'ikigega cya leta n'uwamagara y'abantu iruhande y'aba hari n'abagurizatunga cumi baserukira amashyirahamwe akomeye mu gihugu harimwo irikora impuzu irihingura umwavu w'ikizungu hari naryo mbere rimaze kubaho ngaho mu burundi ayakorera rero mu bisata by’uburimyi tumana ko amakuru guhingura ibinyobwa n'ibindi kuwa mirongo ibiri ku kwezi nibwo abandi bakozi ba leta bakuru bakuru indwi baroye bari baroye mu misiri kumutegurira uru rugendo ku kibuga cy'indege rero akaba ndashimiye atarashimye kugira icyo abwiye abamenyeshamakuru ubona ko ari na bake bo mu binyamakuru bya leta bonyine bari batumiwe ariko rero ibiro bya perezida bijejwe kumenyesha amakuru byasohoye itangazo bivuga ko runo rugendo ruzorangira kwa mirongo ibiri na gatandatu uku kwezi harugiyemwo ku butumire bwa mugenzi we abdelfata arisisi akaba ari umukuru w'igihugu cya misiri bishimangira ko rero ibi byerekana ishaka by'abakuru b'ibihugu babiri ryo gutsimbataza imigenderanire yo gufashanya n'ubucuti busanzwe buri hagati y'abarundi n'abanyamisiri iryo tangazo risozara rivuga ko umukuru w'igihugu uca uburundi azobaniraho akagiro ko kubonana na ba rwizatunga bo mu misiri kugira ngo abakangurire kuzana imitahi yabo mu gihugu nciwe ariko ntaho bitanditswe ntibirikure ko hashobora kuzo abakuru b'ibihugu baba ariko baraganira kandi ku bijyanye n'amatati ahagaze ku ikoreshwa ry'amazi y’uruzi niri nkuko twagiye tubibabwira mu makuru yacu izo kujyanira rikaba riri mu mpanuko kuruta iyandi riri mu burundi muri komine no mu ntara ya Bururi mu bumanuko bw'igihugu nayo misiririro ikaba iri kirasaba irasaba gushyigikirwa n'ibihugu bikora kuri nile kugira hatogwe umuti wa ayo matadi nile yera uyu bungana n'ibirometero ibihumbi bitandatu amajana arindwi nigo ruzi rwa mbere rurerure ku isi ruca mu rwanda uburundi uganda etiyopiya sudani y'epfo sudani na misiri hari kandi igice cyago gica kuri kenya ndetse na repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu gihe ikindi gice c’amazi yisuka muri nili kiri muri Eritrea tereya perezida ndishimiye bamwe bavuga yuko urugendo rwiwe rwoba rufise icu rwoba rugiye kongera kubirabana n'igihugu cy'uburoni ndetse n'imigendanire n’di makungu gusa nk'abantu no yuko hari icyo abantu bamwe n'abandi cancane abanyepolitike babona kuri runo rugendo rw’umukuru w'igihugu ndashimiye varisito nkaba nokubwira ko muri iyi myaka itanu iheze abakuru mu gisirikare harimo generale pirime niyo umukuru w'ibiro bikuru bya gisirikare baherekejwe n’uwahoze ari umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ute n'izi nkuru nziza baragiye mu misiri kugira basinyire amasoko nk'uko amakuru yacu avyerekana kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ibyo bihugu byaratsimbataje kandi imigenderanire ya gisirikare isanzwe ari iya kera imisira irazwi kandi ku mfashanyo iha uburundi mu bijyanye n'imiti n'ibikoresho byo mu buvuzi evaristo ndayishimiye agize urugendo rugira kane inyuma ya tanzania guineatotoryale kuva yimitswe mu gihe uwo yasubiriye yamaze amasaha make muri tanzania kuwa mirongo ibiri ukwezi kw'indwi umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'indwi mu myaka itanu yose yiwe ya nyuma yamaze yatwara uburundi inyuma kingishwa ahanini iby’ubutegetsi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu turabe icyo abantu bamwe n’abandi bandi cyane abanyepolitike bavuga ku n’uru n'urugendo rw'umukuru w'igihugu ndashimiye varisito hari ibyo abantu babona ndetse turaraba n'ibyavugiwe muri icyo gihugu kuri uno munsi umukuru w'igihugu ndashimiye varisito nyine yagiranye n'umukuru w'igihugu cya misiri perezida Ndayishimiye akaba ari mu gihugu cya misiri ariko kuva yaja ku butegetsi mu kwezi kwa gatandatu umwaka ibihumbi bibiri na mirongo ibiri uru ni rwo rugendo rwiwe rugira kane hanze y'igihugu nk'uko nari nabikubwiye ubu yasubiriye peter nkurunziza wiwe hagati yo mu mwaka ibihumbi bibiri na cumi na gatanu n'umwaka ibihumbi bibiri na mirongo ibiri akaba yarakoze urugendo rumwe hanze y'igihugu yagiye muri tanzaniya mu gisagara cangara hafi y'umupaka n’u Burundi hari uwitwa timoti oru uyu akaba ari umwigisha muri siyansi politiki muri kaminuza muri kenya na tanzania we avuga ko ingendo perezida ndashimiye ari gukora zigaragaza ko hari icu burundu bwari bwarabuze akaba yabwiye abamenyeshamakuru ko kuri iki byerekana ko atandukanye n’uwo yasubiriye kandi ingendo akora nta kabuza ko zifitiye inyungu igihugu uciwe avuga kandi ko ingendo z'abakuru b'ibihugu akenshi ziba zihishe ibindi byinshi kurusha ibigaragazwa ati iyo umukuru w'igihugu ahagurutse akajya kuraba undi akenshi ibitangazwa ku mvu z'urugendo rwiwe biba bike cyane ugereranije n'ibimujana mu by'ukuri itangazo ry'ibiro by'umukuru w'igihugu mu Burundi rikaba rivuga ko uruzinduko tuzaba umwanya wo gutumira ba abikorera utwabo bo mu misiri kuza gushyira imitahari yabo mu burundi rikaba rivuga kandi ko perezida yishimiye ari bugirane ibiganiro na mugenzi we abdiel fata arisesi misiri ni igihugu gikomeye mu nzego zitandukanye nk'ingufu ubuvuzi uburimyi gisirikare n'intwaro kuganira na misiri rero ngo harimwo inyungu nk'uko mwarimu oro abivuga akaba yongeraho ati ariko na misiri irakeneye cyane igihugu icyo cyo cyose kiyishyigikira nk'urugamba ihoramwo rwo kurengera uruzi rwa nili kuganira n'uburundi rero misiri nayo ibifisemwo inyungu ibyo rero bivugwa ku rugendo rw'umukuru w'igihugu ndashimiye varisito ariko ndakubitse ko biri ko biranavugwa konyine umukuru w'igihugu kuri uyu munsi yakiriwe mu biro by'umukuru w'igihugu Misiri akaba rero bagiranye ibiganiro byavugiwemwo nabyo turaza kubimenya tubibashyikiriza amakuru yacu atandukanye turibuze kubashikiriza mu makuru yacu ataha nkaba no kubwira ko rero inyuma y'ibyo biri kuvugwa mu misiri nkubwire ko nanabikubwiye mu ntango z'ano makuru ko ibimenyesha amakuru eri peya teyana renesanse ndetse na radiyo yinza mbagateka kawe birazwi cyane mu gushikiriza amakuru agaruka ku butegetsi bwa gitega ndetse bakanashyira ahabona amakuru aba yaranyegejwe kuri ubu ngubu rero amaradiyo eri peya tererinesanse humura burundi nsambaga tekakawe zikaba zirahagaritse ibikorwa byayo mu gihe rero kitazwi ngo ibizukurikiramo nyuma bikazotangazwa nk'uko amakuru yatangajwe n'ibyo bimenyesha amakuru abyerekana n'urwandiko itangazo ryashyizwe ko umukono na ino samuhozi diregiteri de la radiyo piburike afurikani eripeya ndetse na Alexandre niyo mugabo diregiteri de la radiyo inzambagateka kawe niwe bashyize umukono kuri iryo tangazo mu yandi makuru ariko haravugwa cyane turibuze kugaruka ko turaza kuraba izindi nkuru ziri ko ziravurwa hari abahagaritswe muri rumonge bagirizwa urudandazwa rw'abantu hari izirabara n'umutekano byose turabigaruka ko mu makuru yacu ataha ibihe byiza nibyo ndakwipfurije niba utarafyonda kuri sabune wabanza ugafyonda ku kugira igihe cyose turose amakuru mashyashya agushikire ku gihe ndakegurutse mwese